Hola queridos niños de Prekinder y Kinder. Yo soy la profesora Claudia, soy su profesora de música este año y por supuesto les quiero dar la bienvenida y decirles que estoy muy contenta de ser su profesora y espero que trabajemos con mucha energía durante todo este año. Hoy día vamos a hablar sobre los sonidos de nuestro cuerpo. ¿Saben por qué? Porque nuestro cuerpo tiene enormes posibilidades sonoras. Nosotros con nuestro cuerpo podemos hacer muchos sonidos y por lo tanto nuestro cuerpo y nuestra voz son el instrumento más maravilloso que existe. Bueno niños, y para comenzar les voy a cantar una canción que he creado para que podamos trabajar los sonidos de nuestro cuerpo. Con mi cuerpo hoy tocaré los sonidos que puedo hacer. Una orquesta yo puedo tener desde mi cabeza hasta los pies. Tengo manos para aplaudir, tengo pies para caminar, tengo voz para poder cantar, una lengua para sacar. Con mis dedos puedo chasquear, con mi boca puedo comer, ¡Ñam, ñam! con mi panza puedo hacer un tambor. Son sonidos que tengo yo, son sonidos que tengo yo. Bien, mis niños queridos, yo los invito entonces luego de esta canción a practicar sonidos que puedan hacer, ya sea con su cuerpo o con su voz. Con nuestro cuerpo podemos hacer, por ejemplo, aplausos, chasquidos de dedos, podemos golpear nuestras piernas o nuestros brazos o jugar a la lluvia. Podemos hacer infinitas posibilidades, ¿cierto?, sonoras con nuestro cuerpo. Y también podemos trabajar los sonidos que podemos hacer con nuestra voz. Por ejemplo, cantar, roncar, llorar, reír, etcétera, etcétera, etcétera. Así que la actividad de esta semana será aprender la canción y explorar los sonidos que podemos hacer con nuestro cuerpo. Yo espero verlos la próxima semana y les dejo un gran abrazo y besitos para todos. ¡Chao!